Halo teman, wow, lihat di depan kita ada banyak sekali mainan berlumpur berwarna merah jambu teman. Wow, banyak sekali ya. Yang itu ada sayapnya, yang ini besar dan panjang teman. Wah, ada yang beroda dua. Wih, sangat kotor berlumpur teman-teman. Wah, lebih baik kita kumpulkan semua mainan ini ke dalam keranjang teman, untuk kita cuci. Let's go teman. Wow, mainan apa ini? Beroda dua. Widih, panjang sekali. Wow, seperti mobil-mobilan. Widih, ada yang beroda 6. Wow, keren-keren sepertinya. Kita kumpulkan semuanya ya. Wih, yang ini bersayap. Wow, mainan apa ini? Beroda besar. Wih, keren-keren sepertinya. Wow, kita kumpulkan semuanya. Wow, oke teman, semua mainan sudah terkumpul. Waktunya kita mencari air bersih. Let's go. Oke teman, sekarang kita sudah menemukan air bersihnya. Wih, sangat bersih sekali airnya ya. Wow, sekarang kita sudah siap untuk mencuci semua mainan ini. Wow, let's go teman. Kita mulai dari yang ini. Beroda dua. Kita cuci sampai bersih. Kira-kira mainan apa ya? Motor GP. Agura, next rider up ahead of him is Fabio Di Gianantonio as Agura then slots in behind Juan Mir. Mir goes slightly wide as he's trying to hold off Agura. Wow, berwarna hijau. Motor balap, motor tercepat di dunia. Wih, keren. Kita kumpulkan di sini teman. Wow, lanjut lagi. Yang ini mobil apa ya? Mobil pick up. Berwarna merah. Wih, mantul-mantul. Mobil untuk mengangkut barang teman. Keren ya. Widih. Wow, mobil apa ini? Ada mobil forklift. Mobil untuk mengangkat barang yang berat. Wih, keren-keren. Kita kumpulkan lagi. Yang ini beroda besar teman. Ada monster truck. Berwarna biru. Wih, rodanya sangat besar. Keren. Wow, mainan apa lagi nih? Bisa melaju di air. Wih. Ternyata ini kapal speedboat. Berwarna merah dan putih. Mantul-mantul. Hihi, masih banyak sekali mainannya teman. Yang ini mobil ambulan. Mobilnya Bapak Dokter. Wow, mobil untuk mengangkut orang yang sakit. Wih, ada sirenenya. Keren-keren. Wow, yang ini mobil apa ya? Ternyata truk kontainer pembawa hewan. Widih, lihat di dalamnya ada hewannya teman. Hewan apa ya kira-kira? Wih, keren-keren. Wow, yang ini bersayap.
Ada pesawat jet tempur. Wih, pesawat untuk bertempur teman. Lihat, ada tembakannya. Keren ya. Wih. Wow, mobil apa ini? Mobil Tamiya. Berwarna biru. Widih, mobil ini sangat cepat sekali loh teman. Keren ya. Widih. Mantul, masih banyak mainannya teman. Wow, mobil apa ini? Mobil Batman. Mobilnya superhero Batman teman. Wih, berwarna hitam. Keren ya. Di belakangnya ada knalpotnya. Wih, mantul. Wih, keren. Wow, yang ini apa lagi ya? Ada mobil tank bajak. Kendaraan untuk bertempur. Wih, lihat. Ada tembakannya teman. Wow, keren. Wah, masih ada teman. Mobil apa ini? Ada mobil damkar. Wih, ada tangganya teman. Beroda 6. Mobil untuk memadamkan api. Mantul. Kita kumpulkan. Wow, yang ini beroda 2. Mainan apa ini? Wih, ternyata ini adalah motor cross. Berwarna hijau. Motor untuk balap di arena berlumpur teman. Wow, keren. Wih, yang ini besar dan panjang. Mainan apa ya? Wah, ternyata ini bus telolet berwarna merah. Widih. Keren. Kita kumpulkan. Wow, ini yang terakhir teman. Ada kereta cepat. Oke, saatnya kita bawa pulang semua mainan ini teman. Let's go.